A nge ahi hang tuni tu kum hong tung lo hi pan. Hi bang kua thunget lak cih siate sapna an kamthaina zong kibawl zo ngei lo cia. Tuni hi bang hun hong ngelsak hong vaihawmsak hi. Tete. Ngetna nong ngelsak dui na. Lawsau ai Khang Niang. Citu Pu Man Sut, Michael Dong Suan. In mapai dau paina ngahna ding masuan a awtciahna lauhuaina khempeuh tawh piakna ding. Tua teng khawng pia. Tua ahih ciangin tu-in ka ta aw, kong thupiak man gamta in. Ama duh bangin na pa adingin an lim ka bawl theih nadingin keel hon lakah va pai inla, keel no a hoih nih hong paipih in. Na pa in a sih ma-in nang thupha hong piak theih nadingin a nek dingin na pa kiangah va paipih in. Pasian kammal ahi hi. Tuni a inntek ah Pa Kamte vangkhua sungah tate in ah nu le pa tungah nu le pa pawi ni in ah thupha dawi in ah thunget a lakna uh ah bangmah kicinna om lo hi ta se leh siapa in ah nang hun hong zatsak lecin ci-in ah hong zawn ahih manin ah Pasian ka itna le siapa ka zahtakna tawh na sangin ah ngensiamna le theihna kicinna om ta kei leh tuni in ah hun a zang khawm ding hi hi. In ka kingin pen nu le pa zahtak zia ding cih khat kinging pian in ah kong elh leh a tua ding a kisam belbel tam maw le a nu le a pa dinmun vive mawk in ah hong kikaih mel lo ve. Bang hiam cih leh siapa nang a naupangte in ah tua bang tua bang ci aite ci in ah kai le a pitek putek vive kei khat teng tawh kimuh tak ciang pen lungsim dan khat pen hong kileh bialbual kei in ah maw bangte hong suak hiam cih tua ai kitheihsiam ding in ah a kithum masa ngei in ah inntekte a thupi hi. Hih bangin ah nu le pate zahtakna pia in ah hih bangin ankuang lui cih pen thupi sa mahmah ing ci-in ah ngamdang om khempeuh zong, sum nei khempeuh zong, a hau khempeuh zongin a ngaihsut hi lo in ah hih dan ngaihsut theihna pen pakta mahmah ing ci-in ah tua a masa penpen in ah a vaihawmte khempeuh paktakna tua kammal khat ngen nuam masa ing. In inntek hun zong sau lo ahih tak ciang a ut tan hong zang ning. RC te dan sit mah ven Pa Kam ka bang a ngen hiam cih zong pawlkhat en kitel man lo. Tun lo bang a tam lo pawl dang e maw. RC biakinn ah kong muh ngei lo pi pian pi ve no ka pawl dang ci ngei. Tua hi na no pawl khawng i peuhmah le cin a zing dingding, a tang dingding, inntek thungen pen nga bang hong dingding e lai koi tam cih taka tam e ko RC te a bel om se lo e khat zong a na taka ding hi liang e. Ko bel thungen lampang bel a uk lam thu a ngen ngen te mete Pa Kam a ngen ngen te le a ngen ngen te zaw e na. A dang teng bang le teci pang tawh bang tawh a tuamtuam khawng a ding nuam maw, a kitul maw, a hawm thaw bang hawng hi ding hi na. A yang kicing khin ahih ciang ken zong ko RC dan in kong ngen bangbang pen bel ko a pen bel bai a confirm sai pahpah hi ci maw. Tua khat ngen nuam hi. Ina RC ei a dang pawl dang tuamtuam te ni le May kha nipi kal nihna ina nute ni. Tua ciang June kha kal nihna maw kal thumna maw pate ni ci leuleu ina. RC te tua sung tenga pen a nu it lo dan a pa it lo dan a om phuaphua uh ina. July kha 26 ni tak ciang ni ci lo kiau ko se uh ina nu le pa pawi ci ngem ngam se hi ve. RC ten tua ina tua ah a kihi ina hih pen hih America ah nute ni pate ni pen 1910 kim khawng ang piang pan ci ni. Tua mah pek ina Catholic te a neih nu le pa pawi tradition mah ngeina khat om khin hi cih tua pen i theih ding. Ei pen ausi luan muhna hi lo hi ciangah a kitel lo pian bek hi na. Ai ei Kawlgam khawngah ei Tedim khawngah zong kibawl zong sawt lo nai khol kei maw. Tua ahih manin ah bang hangah nu le pa pawi kibawl hiam cih tawm khat. Nu le pa pawi bawlna pen Mi Siangtho Joachim le Anna te i pawi ci-in a kibawl in. Tua Mi Siangtho Joachim le Anna i cih pen kua hiam cih leh Topa Jesu a ngilngiat tawh a pai Maria, Kawlkhat ten Mazi ci uh cin a, kua ausi ten bel Maria mah ci ngamngam uh in a. Mary a ci zong om, Maria i nu le pate zahtak piakna in tuate i pawi kibawl hi. Mi Siangtho Augustine in ah, singkung a ngah na deih leh, sing ngah na deih leh singkung kungah pai in ci-in, ahi zongin Lai Siangtho Mate khan lian 7na maw khatah singkung pen a gah in kithei hi. Sialtal lingkung tung panin a thei ngah ngei lo hi. Mate, lingkung tung panin a lenggahte ngah ngei lo hi ci-in ah i theih tek, i zakzak tek hi. Tua ahih manin ah kei ka thupit a, kei ka hoih a, ka manphat a, mipil misiam, mi thupi khat ka suah leh bang hang hiam cih leh ka nu le ka pate i hong makaihna, hong thungetsakna, hong pahtah siamna amau hang nei ngeinge hi. Tua ahih manin ah Maria in Pasian tangial pen a ngil sungah a pai theihna. Fiat, kei in Pasian sila nu ing, nang en bang kei tuah piang ta hen ci a, sihna thuak ngamna a neihna. Tuucingte va pai in, mipil thumte va pai in, aksi kilah zia ahi zongin vantungmi i Messiah a suahna thute a ngen tak ciang zong ei numei dangte dana ciak suaksawk lo a, a lungsim sungah dai taka, ciamteh taka a omna. RC pawlpi in litany cin nenah lungsim siangtho belnu aw ci, a lungsim mahmah a siangtho, a siangtho bek lo, a siangtho belnu. Tua bangah ahih theihna. Hong gum ding leitung mi khempeuh hong tan ding Messiah a ngil a pai-in, a nawi a tepin, a anglum ah khansuahin, pattah ah hih mah ahih theihna. Tua teng khempeuh Pasian, RC tenah Mother of God, Pasian nu ci. Pasian tangial i nu ahih theihna. Pasian tangial nu i a pian theihna dingin Joachim le Anna in tunpa le hoihtakin na training sitset, hoihtakin na pattah sitset ahih man, hih bang dinmun tanu a neih uh a na pattah theih manin tua pen kua hang hiam cih leh a nu le a pa hang hi ci-in ah Catholic pawlpi in mu ahih manin a nu le a pa pahtawi in nu le pa pawi a kibawl ahi. Nu le pa ngina het lo sung pan tangina bel a pian ding haksa mahmah hi. Piang kei ci ding maw, a pian ding haksa mahmah hi. Mi khat a ngina a thupi, mi hoih mi pha khat piang hi cih pen koi pan hiam cih leh mihing in gui le zam kinei ahih manin a nu le a pa sung pan hi. Zomite in paunak i nei hi. Sakhi a pi san, a no san. Aisa pi pheipai, a no tokah ci lo hi. Pheipai mah ci maw. Nunga Facebook ah bel khat pa Khualpu a kici khat in ah amah bel seli khat le hatah bawl thei kei. Aisa pen ni dan a zolto in kahto seng hi. Nidangin aisa pheipai in tun bel ci aisa tokah hi ci sa in maw man. Tua ciang i nu i pa mah kisun, nu le pa i sisan. Aw, hua pa ngina lo, a pa zong tua ci hi ve. Hua nu tua ci, a nu zong tua ci ve. A tuate tai le tua ci mah in teh. Nidangin i pu i pate in tun bel kingaih hun in kizon hun le ki-etcik hun i khol lo ahih manin mo khong a zon ding uh tak ciang a numei thei ngei tak ei le a nu a pa a bel na mi ei, a citak na mi ei, a cih le tuate zongin a khut thak na mi ei, a thadah na mi ei, a uisan na mi ei cih le bel tuate peuhmah tenpih kon, tuate peuhmah tua ci un hi pah ngeungeu hi. Tun ciang bel tate na zong tuate ci le tangtel sihtan a bang dingin i cih hang lo a mang ding nawn bel hi sam kei hi na. Tua ahih manin ah nu le pa pawi a pian theihna pen Maria i nu le pate pa hih banga Pasian pai theih nading maw, mihing khempeuh i ngah hamphat nai lo hi. Pawlkhat thungen tampi takte in ah Mary, Maria zang tak ei leh numei khat peuhpeuh kizang thei hi ci. Ei RC pawlpi na hih leh Pasian in leitung piancil limlimin a na teelsa hi Maria. Tua khat bek, khat peuhpeuh zang thei leh Pasian pen a bai a Tua peuhpeuh khawng a zang ziauziau Pasian hi khol lo hi. Tua ahih manin a dang tuamtuamte no, na nu ngil sungah na om a kipan nang kong telsa hi cih ka Lai Siangtho sungah hi. Pasian in tua bang a tel. Siampi ding, i sia ding, i pastor dingte zong a tua bangbang a lak lo. Pasian tel, tua ciang Pasian telte mah ci ngangngang a, Pasian sathau nilte mah i cih ngangngang tua hi. Tua ahih manin Jesu a pai ding, gumpa nu a nei ding, nu a kinei ding pen mi mawkmawk lo, numei khempeuh lakah, mihing khempeuh lakah siangtho pen, a thupi pen khat ci leng kikhial lo ding. Pasian in pen hih kilawm pen hi a cihte hi. A ut thuah Maria in a va siauh hi lo hi. Pasian in kilawm a sakte. A dang hi wen dan khawng, a dang khawng level. Kei ka hi, chin hi bang hi. Tua ahih manin tua ding hong pia un ci-a va kisiau hi. Tua tektek a deihten. Ai a, Pasian in vantungmi Gabriel zongsak ngiat, dongsak ngiat. Pahtak huaisa hi. Ei pawl Pasian in tua ding a zat kikhol lo hi. Mi tulza tampi amah bawlsa, leitungah mi tampi lakah khat bek a teel ding a khuin a i ngah cih pen hih pen thuneu lo hi. Ngaihsun leng thuneu ngiat lo hi. Teel khuan a nei Pasian, sawl khuan a nei Pasian, zat khuan a nei, a tuah peuh mawk zat Pasian hi lo hi. A tuah peuh mawk zat ding hi leh ei zong zang kha thei ding hi. Tua ahih manin Catholic pawlpi in tua bangah a zat theih nading pen nu le pa in thu ngetna ahi zongin, cihtakna ahi zongin hoihtakin na pattah. Hih Maria pen a neu lim ni-in ah biakinn ah na ki-ap, biakinn ah na khangsak, siampite khut sung panin na khangto. Tua ahih manin Pasian in a tapa a pai dingin zangsak hi. Dia i ngen, mo i zon ciang mi citak, mi hoih, mi a bel, a thanuam, tuate mah i mo ding deih hang. Bang hang? Tua in tang nei dia i tute pen mi ngina ahi ding uh hi ve. A tuah peuhpeuh numei tawh i tate kiteng hen o. I tute a ut a nuam suak hen o. Ahih kei leh ei pil le lang, siam le lang, hau le lang, makaih zo ni, vak zo ni, pilna siamna nguan zo ni, a ci kuamah om lo ding hi. An i tate, i tute makaihsak ding tua a i sisan hong hi ding ahih manin, ahih manin a i theih a i ngah ding ahih nak leh ei i ngah dingte sung pan a hoih pen mah kideih hi. A mel, a tha, a lungsim, a pilna, a siamna, tua teng khempeuh tua ding a kizong tantan hi, tua peuhpeuh tawh. Tua ciang deih phat loh khat khawng tawh ciah le bang, mo nei ang tua khat a nuam bek lo, um bek bak nupite bang pha deuh. Kah ding le deuh lo. Mo nei khawng kap simsim khawng om na mel zong thei ngang e. Tua hi. Bang hang? Hih zel in tang nei le a tate bangci pattah ding a lungkham hi ve hang. A tua a kitengte na ngaihsut kei hang maw taw. Ei a tunga a nu a pa a tekte in bel kingaihsun pian ei maw. A kitengte in bel amau tuate ngaihsun lo. Amau kingit itna tua i ziau le le a ngaihsun. Tua le Pasian i cih pen ei na na kawl zong paw taw taw i lo thu na. Thupi taka a ngaihsun Pasian. Gihmawi taka a ngeu Pasian in a tapa a makaih lengleng ding pen mah mi kizuak khat khawng zang ding hiam? Mah mi zulzau khat zang ding hiam? Tua khawng hih ziau ding hiam? A tua peuh zang kei mah e. Pasian hi. A hiang tua bang khawng zang lo maw? A tapa a min nei ding ut lo ding hi ve. A hoih thei pen pen mah zang ding hi. Tua ahih manin Maria i nu le pa in tua dingin Pasian zat dingin hoih takin na pattah ahih manin pahtawi huai hi ci-in ah Catholic pawlpi in ah Mi Siangtho Joachim le Anna te pawi ni pen nu le pa te pawi ni ci-in ah hong ciaptehsak ahi. Tua ahih manin ah tuni Pa Kam te nupa in ah Nu Nen, Nu Dim, min bel lot ngah lo. Pa Kam bel lot ngah bilbel. A tate in hih bangah ahih theihna, hih bang nu le pa tawh thupha a dawh theihna zong amau i makaih siamna, amau i pattahna, ei khawng pil i kisa, a siam kisa, i tate makaih amau khawng siam i kisa zaw ahi phial zong pawlkhat mah om ahih manin hih bang ciangin ah a tate a ngaihsun thei. Tua ahih manin nu le pate i thupit a, nu le pate i hoih leh bel i tate hong khuasuak ding, hong hoih ding hi. Nu le pate a nginate mah in tate mah hong ngina to ding hi. Tua le tate a dingin thupha deihsak pen, tate hoih nading a deihsak pen zong nu le pate hi. Tuni kong sim Lai Siangtho, Jacob in thupha a ngah nadingin a nu in Rebekah in ah na deihsak mahmah hi. A tapa Esau la thu mang pha lo. A ut peuhpeuh zi kha nei ziau. Namdang khawng nei ziau ahih manin, tua ahih manin ah a pa in ah a ta Esau pen uzaw ahih manin thupha piak sawm hi. Tua pen a nu Rebekah in a zak takteh, bang le bang le ka tapa Jacob nang, ci-in ah pai in, a pa i Jacob i thupha a ngah nading, Jacob in thupha a ngah nading, Isaac thupha a ngah nadingin a nu Rebekah a kikalah palai na na sepsak hi. A nu i siamna hangin Jacob in thupha a ngah hi. Jacob a pil manin thupha a ngah hi lo hi. Jacob a hoih manin thupha a ngah hi lo hi. A nu i deihsakna hi. A piak la pa hi, a deihsak a nu hi. Tua ahih manin i tate in thupha a ngah theih nadingin i pate in ah zong thupha nei in ah leitung Pasian zong ahih manin thupha pia thei mai. Tua mah bang nute in zong i deihsakna nakpi takin i sam. Tua ahih manin nu le pa a kilungtuak ciang nga a piak uh thupha pen tate in ngah pelmawh hi. Pa in deihsak tuam, nu in deihsak tuam, a kilungtuak kei a, a nih uh a, a kingawm kei a le tua thupha pen zong zaza baih lo ding hi. Jacob in thupha ngahna pen a pa Isaac le a nu Rebekah te tung pan hi. Ama i hat man, ama pil man, ama siam man hi lo. A hat a siamna hi leh Esau siam zaw hi. Sabeng siam hi. A pan zaw sabeng siam lam tel hi. Mehling bawl siam hi. A bawl siam lam a pan tel hi. A kimakna thei hi. U zaw hi zong hat zaw hi. Galte zong zo mang hi. Tua teng khempeuh a pan tel hi. Muang hi. Tua hi man piak sawm. Ahi zongin ama hatna tawh ngah zo lo hi. A pan deihsak mah, a pan pia nuam mah, ama i hatna le ama siamna bek tawh ngah zo loin a nu i thukimpihna, a nu i deihsakna, a nu i lunggulhsakna tawh Esau sangin Jacob thanem zaw hi. Sa la beng thei lo, kel baihsa a manpa hi ve. Mate. Inn sung ngiai ve mah. Tua pan thupha ngah mikmek pen kua a nu hang hi. Tua ahih manin tun dia ka ci i thulung kilaih ka ci ta. Ei pen nupi papi vive hi cia maw. Khangnote a ding a nu le pa zahtak ding thu ka ngen sawm in ah. A paritat kilaih ahi cia thu tawm ka na kilaih kei le thei nawn lo e. I thulu ahi hang a, na nu le pa zahtak un ci le tua pawlkhat na nu uh za mai kei ding hi ta e. Kia ka zahtak lo hang si kin ta thei nawn lo. I ta ding e. I ai thei nawn lo ta e pawl tek pen. Nu le pa zahtak ding a kihat dot kei ding pen lem lo ahi cia thu. I tate in thupha a ngah theih nading ei tungah vaipuak om hi. Nu pa. Bang hang na ta ama pai thei lo. Bang hang na ta a dau pai thei lo. Mani khawng a pai kimanman. Ai ko so kizang thei lo. Nang mahmah ngina lo. Tua ci tua ci cin phun suk phun to lai deh. Hi khua sungah bang hang sun nei a vak vak. Tua teng kuate mawhna nu le pate hi zaw ding hi a. Thupha ngahna, mihoih mipha i theih nang pen ei nu le pa tungah zaza om hi. Maw, ei i tate khawng lai pil kei le amau khawng mawhsak hi ang ei. Ai ka le tua ci, tua ci. Bang zu ne ne, upama, duh a ne zong bel i sa min cin. A tung limlim in zu hoih lohna a neu lai-in, a ngol ciang bel, a lim khitna, a theih khawng ciang i ngen le bel ngah nawn lo ve maw. A naupang lai limlim in na ngol ciang zu ne lo ding, zu i cih pen tua bang, tua bang hi, tua ci, tua ci, ci ahi zong tua tawh pattah leng hi ve. Ei nasep tawh buai, i tate pattah man lo. I hat ding teng tawh buai. Amau i thanemna teng mu. A hoihna teng mu lo. Thu zong ngetsak ngei lo. Thupha zong pia ngei lo. Hopih sunsun leng hamsiat hi liang. Ko tom lawh. Tua teng tawh ei cia bang ci kei bang. Tua ahih manin na tate mipil misiam a suah nading, mihau milian a suah nading, nu le pa tungah Pasian in no tua bang thupha pia ding, tua bang a makaih dingin vaipuak hong pia hi. Nute pate aw, Jacob in thupha ngahna pen a nu le pa hang hi, ama hanciamna hang hi lo hi. Tuni i tate mapai a daupai nading, a pil a siam nading ei nu le pate mawhpuak hi. သားသမီး မကောင်း မိဘ ကောင်း။ Kawlte pau na. Tate nginak kei le nu le pa lubuk ci lian maw. Tate hoih le cih bel koih kei ve na maw. Nu le pa khempeuh i dinmun dingin i tate ei sang pilsak zaw ding, ei sang hausak zaw ding, ei sang siamsak zaw ding, ei sang hoihsak zaw ding, tua dei pattah ding. A ut ba koih. Vok khawi hi hang. An pia ngei kei le te tua vok a khang diam, a thau diam, a limci diam, a kizuak thei diam? Kuang silna tui bek khawng tawh kum khat in letmat 20 a pha dia. A khan ding na deih leh bang ahi a, a lim nono piak kul mai lo hi a. A lim theithei pia le te tua vok khang ding. Limci ding, kizuak baih ding. Tua mah bang na tate a pil ding, a siam ding, a hau ding, a hoih ding na deih leh a an lim nono thei nute kei sang. Nu le pa vive te, tuate tawh na pattah kul ta hi. Tuate tawh na vak kul hi. Ei khuano pa le banlapi ngua khawng tawh ngah lo e mele. Banlapi ngua khawng tawh khang lo ding hi. A an lim mah kisam ding hi. Tua ding tawh i tate a pil nading, a siam nading tawh a har a miu zong tawh i vak kul ta ding hi, nu le pa. Tua thupha a ngah nading, thupha a ngah nadingin nang a thupha lampi na sialsak hiam? A thupha lampi na hilh hiam? Thu na ngetsak hiam? A pa tawh kilungtuakin a pa kiangah nu in bangtan vei na tate thupha a ngah nading, i tate khat vei bek thu ngetsak ve na ci ngei hiam? Nang bel biakinn bel pai lanlan nung kha. A pa kiangah zong na kutsak ngei bek na. Tua hi. Paten zong pil ta kei leng, siam ta kei leng, Pasian in i tate a dingin ah ama dinmun phial a hong koih in thupha pia thei ding hong koih hi. Tua din thupha na pia ngei hiam na tate? Ei sang zong u zaw in cin ah hiam? Titus te unau. Hih ciang a tunna uh pen a nu le a pa in thupha, amau i pilna zong om mah inteh, amau hatna zong om inteh, amau i siamna, amau hanciamna zong om mah inteh. Nu le pa hang. Hih ciang a tunna uh. Tua bang a tung ding a, ei nu le pan zong i pattah ding, i panpih ding kisam hi. Tua thupha i piak ding kisam hi. En thupha nei hiam? Thupha nei hiam? Khat veivei a kei thupha zong nei ding ka mawk, RC te bang phadiak bang ai le, mi lut tungah khut ngah pen siampite bek i hih theih hi ci mawk lian in a thupha nei ding mah kituat lo pah veva zezen. RC te kiniamkhiat dan zong la sensang lo liang in a, i tate tungah khut a kinga thei hi. Siampi ordination i kei hang, i khut a sathau kinilh kei hang, khut ngap theihna i tate a ding thupha in a kim in nei a, thupha i piak ding, thu i ngetsak ding. Zukham a i kitomtom ding hi lo i pa. Tate thupha i piak ding hi. Zukham in kham sunsun tate thupha i piak ding zaw sa phuisam den kei. Bangci i tate daupai mawk ding. I tate hong hau in, hong ci thei in, hong nuamsa in, hong pil in, hong lian leh a lungnuam pen leh a khansa pen ding kua hiam? Ei mah hiam a nu a pa? Hong nina kei leh a lungkham pen ding kua? Ei mah hi zel hiam? Tua ahih manin nu le paten, paten zong i nasep i sulbawl kawmin, i zu ne i an ne i pial zongin i tate a ding thupha lampi honsak in, thupha pia ni. I nuten zong a thupha lampi ding honsak ni. Nu le pa kilungtuakin i tate thupha i piak nak leh i taten ngah pelmawh ding hi. Tua tak ciang i taten a nu le pa hong zahtak semsem ding uh. Nu le pa manphatna teng tel semsem ding uh. Ta hoih ta pil teng suak semsem ding uh. Bai a, lai pil, lai siamte in lai thupitna a theih tektek dan. Thupha ngahten thupha lampi in tel tektek ding. Nu le pa hangah thupha ngahten nu le pa thupitna tel tektek ding hi. Nu le pa hangin thupha ngah loten nu le pa zong kisam kei, thupi kei hong ci mawk ding uh hi. Tua bang nu le pa a dawkan a langpan a omna pen nu le pa tung pana amau thupha ngah kha lo na hi zaw hi. Tua ahih manin en nu le pa a ding, nu le pa a dingten i tate na hong zahtak, hong zahtak un kam tawh cih ding hi nawn lo. Hong pi bawl un kei na pa in cih ding hi nawn lo. Hong zahtak zia dingin om thei in thupha pia in thupha lampi honsak ni ci-in ah, tuni ei bia ci tate i ka dawhna ahi zenzen a, a tate ding mel om lo hi manin a nu le a pa lampang i zaw hi manin ah ei tua teng tawh ei teng tha kipia ni. Tua dingin ah Topan thupha pia hen la, tate thupha lampi honsak a, tate thupha a ngahsak semsem, Abraham thupha, Isaac thupha, Jacob thupha i cih tua thuphate i innkuan i phung sungah Topan mimal khat kimciat tungah hong pia kimciat ta hen. Amen. Pa kiangah thupha ngenna, ankuang luinate ah, hun bawlnate kipan hi ciang dong gualzawhnate nong piakna hangin na tungah lungdam kong ko hi. Vanglian Topa Pasian, mailam a nuntakna dingte khempeuh ah zong nangman na makaih a, a diakdiakin Pa Kamte nupa mahmah zong lungsim pumpi kha cidamin, tate nangmah deihna bang a makaih zo, a makaih siam le thupha ngen ahi mah bangin a tate tungah thupha a pia thei thu a ngetsak zo tawntung nu le pate nong suaksak nadingin na hehpihna kong ngen uh hi. Topa Pasian, a diakdiakin tu laitakin nu le pa tungah thupha a ngen ahi gamdang a om tate unau mahmah zong nangman hi ciang dong gualzawhnate hong pia bek tham loin, nangmah deihna bang nu le pa tungah thupha ngen theihna kialnate khempeuh nangman thupha hong piaksak ta in. A sepna khempeuhte ah zong Topa nangmah Kha Siangtho in makaih a, tungsiah nawisuah lawm le gualte tawh kilemin, maban daupai lawhcinna thuphate nong piaksak lai nading le mailam ah zong Topa Pasian nangmah piaksa thuphate zang siam, ziak siamin, lungdam a ko siam le nu le pa tungah thupha a bawl zo na tate nong suaksak dingin na hehpihna kong ngen uh hi. Topa Pasian, amaute sepna bawlnate ah nangmah Kha Siangtho in makaih in, gualzawhnate ngah in, tuate khempeuhte Topa amau thei le ngal tawh a zon hi lo zaw a, nangmah kiang pan a thupha ahih lam tel theihna thuphate zong hong piaksak ta in. Topa Pasian, tuni-in amaute i hong piakkhiat an le tuite mah zong nangman thupha hong piaksak inla, a ne a don mimal khat ciat a dingin lungsim pumpi kha cidamna le ki-itna ankuangte nong suaksak bek tham lo dingin, nangmah kiang pan a thupha dawhna ankuang ahih mah bangin thupha sanna ankuangte nong suaksak nading le Topa Pasian, amaute innkuan sungah ki-itna kilemna na piak thuphate lungdam a ko siam na tate innkuan mimal khat ciat nong suaksak ding lunggulhin, Topa Jesu min suangin thu kong ngen hi a, vanglian Topa Pasian aw.